бізге қызғанышқа қаршы өзімізге де бейтарап болмасқа керек. Сәнағат бік олға кеткен районларда бұл бік актуаль проблема. Күн сайын, дүшәмбіден алып, пенжешәмбіге қадар ошықтан ошық сүйлешу. Тұрмыш бет енді ол, да? Бүтін жерде де бір тегіз болам ол. Жәмғиет социализмнан кетті, қарт энтузиазм білген түгіл. Нешік барған шулай бара бүгінгі күнде. Әл әйтіп тұрамын, сәлеметлікке нық суға тұрған нәрсе. Дойаны нұқтасы, Жаңа ғасыр каналында.